Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndine ovusowa howa kumapoyamba na imitu yake. Nokma yati kubweretsa mafuta a galimoto okwana 19.2 million liters kumapeto a sabata ino. Anthu ena kundilande agenda mdipiti wa galimoto za akuluakulu a chipani cha MCP ndipo mu nkhani zina ana 53,000 ndipo katemera aliyense mdziko muno. Tindizi ndi zina zambiri tentezo chakuti mafuta a galimoto akhoza kupezeka m'masiku akudzawa. Izi kudza pomwe National Oil Company of Malawi Nokma yati ibweretsa mafuta a galimoto okwana 19.2 million liters kumapeto a sabatayi. Ngati mlingowu ungafikedi ndiye kuti mafutawa akhoza kukwanira kwa masiku 11. Oyankhulira Nokma Raymond Likambale ati 6.6 million liters inali ikulunjika ku Malawi lachisanu koma 12.6 million liters ifika mdziko muno kumafika la Mulungu. Anthu ena kundilande mu mzinda wa Blantyre agenda mdipiti wa galimoto za akuluakulu a chipani cha MCP. Anthuwa amayendera zitukuko komanso kulimbikitsa kuti akalembetse mkaundula wa voti. Daniel Zimba afotokoza. Lachisanu, nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu inali ndi ulendo woyimayima pomwe imayembekezeka kuyankhula ndi anthu m'madera a Chiromoni, Ndilande, Limbe komanso m'boma la Thyolo. Koma zinthu zinasokonekera andunawa atafika ku Ndilande komwe anthu ena anayamba kugenda mdipiti wa galimoto zawo uku akukuwa kuti achoke. Kutsatira zipolowezi, Akunkuyu analengeza kuti ulendo wawo supitirira kukafika ku Thyolo ndipo anadzudzula zipolowezi zomwe anati akuyambitsa ndi ena mwa mamembala akumbali yotsutsa boma. Andale tili ndi vuto kuti anthu Malawi kuno mwina tilibe ichama ma ideologies politically kuti kodi nsanamira zanu pandale ndi chani. Ndipo ona kuti mwalephera kugwira ntchito zina mumayamba kugwiritsa ntchito ena makamaka amene kuzindikira kwawo mwina nkocheperako kuti adzipanga zinthu zimene sangaziganize kawiri asanazipange. Mukaona mwachitsanzo zimene zachitika kumene kuja muona kuti ena ake amene atuma ana kuti apange zinthu zimene zija ndi mamuti anacha nakhani mpata kuti awafunse kuti kodi president Chakwera akupatsani 200 million ya CDF mwapanga nayo chani. Nchifukwa chani inu adindo mulipo koma tikuyenda mu msewu wotere. Bridge yathu ya Ndilande ikuduka pene pacha. Inu adindo muli konkuno chifukwa chani zikutera. Pofuna kubisala zimene zija amawatuma ana kuti ayi kapangeni zipongwe zakuti. Zinthu zimene ndimene zimatinenetsa kuti president Chakwera chaka chamawa awinanso chisankho chifukwa chakuti ena amene adakatadzopyeza kuti iwo akhoza kukhala woti anthu afuna akawavotere anayenera kubwera ndi zimene alapa kuti aleka ziti. A DPP mayenera kuonetsa zimene asiya koma posaonetsa kuti asiya kanthu pomapitiliza bekhaliro limene nawachotsetsa mboma ndi chitsimikizo chakuti DPP sidzalamuliranso dziko la Malawi. Koma poyankhulapo pa nkhaniyi, katswiri pandale a Ernest Twindwa anati dziko lino lilibe chidwi chothana ndi mchitidwewu ndipo adapempha atsogoleri a zipani kudzudzula mchitidwewu ndi mawu amodzi. Chomwe chakhala chikuchitika ndiona kuti atsogoleri sadzudzula anyamata omwe ndi achipani hawo omwe amachita chipolowe. Ndino kuti tazitayirira kwambiri kuyambira 1994 mpaka pano zafika pa mulingo wolinga kuti anyamata ajamatenga ngati mwina ndi ntchito kuthekanso kuti ambiri ndithu amalipiridwa. Ndino nthawi yomwe tikupita ku zisankho tikhala zovuta kwambiri ngati sitengapo nthawi chachikulu atsogoleri atuluke atsogoleri zipani azuzule mchitidwe woterewo ndipo andale alole apolisi agwire ntchito mopanda kukakamira. Malingana ndi Akunkuyu, apolisi ayamba kale kuchita kafukufuku pa nkhaniyi. Izi zadza patangotha sabata imodzi anthu enanso ku Lilongwe atayenda ndi zikwanje kuopseza azipani zotsutsa omwe ankafuna kuchita zionetsero zokhudza ndondomeko ya chisankho. Nduna yona zokopa alendo Avera Kantukule yati kupereka zipangizo zokwanira mzipatala za dziko lino kungathandizira kukweza chuma kudzera ku ntchito zokopa alendo. Akantukule anena izi m'malo mwa nduna ya zaumoyo akhumbitse Kanthulo Chiponda pamwambo wopereka zipangizo zogwirira ntchitozi kuchipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ndi ripoti. Mabungwe osiyanasiyana amene ndikuphatikizapo The Patriots, Rotary and Lion Clubs apereka thandizoli limene lidaperekedwa ndi anthu a mdziko lino amene amakhala ku America komanso mabungwe ena a mdzikolo pansi pa ndondomeko imene kutsogozedwa ndi kazembe wa dziko la Malawi ku America a Justice Sesime Chombo.
akantukule anati thandizoli ndi lofunikira kwambiri ku dziko la Malawi ponena kuti kupereka zipangizo zokwanira ku nthambi za umoyo kungathandize kuopa alendo ambiri kuti adzibwera mdziko muno. Ifeyo ngati awo ndonaona zokopa alendo takhala tikumanena kunena kuti kodi tikamakamba nkhani zokopa alendo sitimangokamba kuti anthu apite ku nyanja kukasambira kapena kupita ku phiri kukakwera phiri. Pali nkhani zambirimbiri za zokopa alendo. Tili ndi nkhani za umoyo, pali health tourism, komanso pali tourism ya zokopa alendo zoona maphunziro, zokopa alendo zoona ku nkhani za ulimi, zokopa alendo zoona nkhani za migodi ndi zina zotero. Ndikwa ifeyo nkhani ngati iyi itithandizira kwambiri pa nkhani ya health tourism kapena zokopa alendo za umoyo. Mawu awo achombo anati anthu a mdziko lino amene amakhala ku America ndi odzipereka kuthandiza pa ndondomekoyi. Kuli chidwi chachikulu kwambiri kunena kuti zimatidabwitsa kunena kuti anzathu amene akhala mwina ku America nthawi yayitali akumapita kumene akuchita container kuti iwo akuchitidwa paki, iwo amapita kumene kuja kupita kukathandiza opanda kulipiridwa, opanda kapena kena kalikonse, ungofuna kunena kuti athandizire ntchito imene ikugwirika. Wapampando wa gulu la The Patriots Akamuzu Chiwambo anati ndondomeko yopereka katunduyi mzipatala ikuyenda bwino ndipo ndiokonzeka kuti ayambe kuthandizanso nthambi zina monga za maphunziro, za ulimi komanso za mabizinesi. Ntchito imeneyi ndi yayikulu zedi, ndi project imene ikukhudza madera osiyanasiyana, ndipo gulu lathuli monga afotokozera pano kuti tilipo ambiri Malawi muno, lathu ama Patriots, Tanzania Marotelians, koma kunjaku pali ma Smiling Surgeons, komanso a Malawi amene ali ku America pakali pano ndi amene tigwirana ntchito kwambiri. Tonsefe tabwera pamodzi kuti tikayang'ane madera amene monga madera amene tikukamba pakali pano ndi nthambi ya maphunziro. China tidzakhala tikupanganso madera ena monga nkhani za ulimi, agriculture. Ntchito yopereka katunduyi ili pansi pa ndondomeko yopereka katundu otere amene agawidwe mzipatala zosiyanasiyana mdziko muno. Unduna wa umoyo wadandaula ndi ntchitidwe zembakatemera mdziko muno. Mkulu woyang'anira ntchito za kapewedwe ka matenda ku undunawu Nkhani Madzulo ati pakadali pano ana okwana 53,000 ndomwe sandirepo katemera aliyense mdziko muno. Kuti timve zambiri nayo Brenda Kayo ndi ripoti. Izi zadzetsa nkhawa pakati pa akatswiri za umoyo omwe akuchenjeza kuti kutsika kwa katengedwe akatemera kungathe kubweretsa matenda komanso kuchulukitsa chiwerengero cha matenda osiyanasiyana. Amamba anati anthu ambiri amakana kukabayitsa nawo katemera kamba kazikhulupiriro komanso kunyalanyaza. Polankhulapo mkulu woyang'anira ntchito za katemera m'boma la Dowa Precious Mlotha ati kuti dziko lipewe nthenda zosiyanasiyana nkofunika kuyika chidwi ndi kuonetsetsa kuti ana onse akulandira katemera komanso kulondoloza kuti ana onse akufikiridwa ndi katemera onse. Ndi mavuto amene wawa pali njira zingapo ngati chipatala, alangiza za umoyo, mavolontiya akumakhala akumayenda m'maderamu kumaphunzitsa anthu kuti adziwe ubwino wa katemera, kuwalimbikitsa, kuwawunikira kuti anthu alesa adziwe chifukwa chani tikupereka katemera. Mmodzi mwa amayi omwe tinayankhula nawo Maria Msozinyo anatsindikiza zakufunika kokhala ndi udindo osamalira thanzi la ana ndipo anapempha azimayi anzawo kuti azionetsetsa kuti amalizitsa kupereka katemera kwa anawo. Ngati amenewo ndingowalangiza kuti akuyeneka kuti alimbikire kukabayitsa anawo katemera chifukwa chokuti pamenewo akunyozera kuposa kabayitsa anawo kulingatana kuwaphera ufulu wawo. Mgwirizano wa unduna za umoyo ndi World Health Organization komanso PATH anakhazikitsa zolinga zazikulu zopereka katemera mdziko muno pa mlingo wa 90% kuti udziperekedwa m'maboma onse ndipo chiwerengero chosiyira pa njira katemera chisamachepere 10% m'maboma onse. Komabe malipoti akusonyeza kuti maboma pafupifupi theka la dziko lino akulepherabe kukwaniritsa zolingazi. Boma limodzi lomwe ladziwika kuti lili ndi chiwerengero cha ana omwe anatenga katemera chochepa ndi Likoma.
chipatala cha Nkhatabe ati chikuvutika kupereka ntchito za umoyo kwa anthu ena omwe amakhala ku madera ovutika kufikira. Mmodzi wa akuluakulu pa chipatalachi Abraham Banda ati madera ngati achitheka ndi chasamu akufunika zipatala zapamwamba chifukwa kuli anthu ambiri. Samkalimira ali nkhani yonse. Malingana ndi Amputeni anati ntchito zamakono zimathandiza kuti anthu achite bwino pa zomwe amapanga komanso kubweretsa mayankho pa mavuto osiyanasiyana. Ana achinyamata atotera tizapanga encourage kuti azikhala creative and innovative mukapangidwe kawo kazinthu. Tisakhaye ndi chimangoloweza kuti ichi chimagwira ntchito chonchi ndimukwangu panga repeat ngati parrot. Komano when akauta akuganiza outside the box zipanga apply beyond their capabilities, that way akuzipanga prosper kwambiri mu field yawo. Abanda amayankhula izi pomwe amatsegula chipatala cha Lisale Kwedu community chomwe chamangidwa ndi namwino Chaite Salima komanso woita za malonda Lameke Banda pofuna kuthandiza anthu kuti azipeza thandizo la za umoyo mosavuta. Chipatalachi achimanga kumalo ovuta kufikira ndipo ni makilomita okwana 14 kuti ukafika pa chipatala cha paboma cha Nkhatabe. Chipatalachi chithandiza nkhani za amayi oyembekezera achinyamata komanso matenda ena kumudziku. Abanda anakuti anthu derali amakwera njinga za moto pofuna kupita chipatala cha paboma pa Nkhatabe mavuto omwenso ali ku madera a Chitheka komanso Chesamu. Kubwereso ena ochuluka apite madera ngati Chesamu, madera ngati Chitheka, kumanga kachipatala ngati aka mothandizana ndi boma ndi kumapereka chithandizo chabwino kwa azimayi komanso ana achichepere ngati mmene anzathu akwidu Lisale community apangira. Mawu awo Asalima anakuti anaganiza zomanga chipatalachi pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu derali amakumana nawo makamaka pofuna kupeza thandizo la za umoyo, ndipo anena kuti anthu ena anamwalira kamba kovutika pofuna kupeza thandizo la za umoyo. Nthawi zambiri timanena ati kuti kodi boma likupanga chani? Kodi boma likupanga chani? Inuyo ngati anthu akuderako mwapangako chani? Ndi chinaso chimene chinatipangisa ifeyo kuti tithe kupanga kliniki imeneyi. Mawu ake mfumu yaikulu Mndola yakuderali inatika ndondomeko zabwino zimene zithandizire kunena kuti chipatalachi chipitirebe kugwira ntchito ndi kuthandiza anthu kuderali. Nkhani ya kliniki tairondera bwinobwino kwambiri ndipo takondwera nayo. Kliniki ndi chuma chimene chiwana wathu atibweresera pamalo pano, takondwera kwambiri. Malingana ndi a WHO anthu amenena kuti asamende mtunda opitirira makilomita asanu asanapeze chipatala, zomwe kuno ku Malawi vutoli likanalipobe. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Nkhani Times, tibweranso ukatha uthenga. Entertainment. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Kupitirira nkhani zathu ozenga milandu ku bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe a Bruno Kalemba wati yadzapitiriza kumva mlandu umene nzika ziwiri za mdziko la Rwanda zikuyimbidwa oti zidapha nzika ina ya mdzikolo Ahabimana Noel Emily mchaka cha 2022 pa 18 mwezi wa mawa. Oganizidwawa ndi Girimata Gental amene adali mkazi wawo wakale wa malemuwa komanso driver wawo Arafik Munyamanganju.
oyimira oganizidwa akhumboso anati mlanduwu ndongofuna kutayitsa nthawi ya bwaloli. Ineyo chambire ni ntchito yanga oloya suti ndagwira kwa zaka zambiri zaka 16 zokha zimene ndakhala ndikugwira ngati loya. Mwina zimene zili zaka zochepa koma nene pano mosaphetera kuti sinambe ndaonapo mlandu umene ukamafika pa stage umene akuti ukhala kuti ukudziwa kuti nchifayina aboma anamanga munthu akumuganizira zotani andi umboni wake umene unapangitsa kuti amuganizire zimenezo ndi mtundu wake. Awa amene abwerawa ndi amene amafufuza nkhani ndi amene apanga chiganizo choti awawa apange charge kapena kuwayimba mlandu woti anapha munthu. Tafusa osati kamodzi kawiri katatu koma kambirimbiri kuti umboni umene muli nawo umene unakupangitsani kuti mukhale ndi chiganizo chonena kuti anthu awa anapha munthu ndi chani sakutha kuyankha. Palibe umboni waliwonse. Aboma anapeza dokotala amene anafufuza kunoti kuti munthu uchina mupha ndi chani akuti china chinamenya pa mtima. Afusidwa mafunso mboni ya boma lero kuti amene anamenya pa mtima omwalirayi ndi wathu akuti ayi sitikudziwa zimenezozo. Anamenya ndani sitikudziwa, anapha munthu ndani simudziwa. So kuno tabaudzata tabaudzata ntimata anthu yonse takhati kuti anthu yonse zomvetsa chisoni kuna kuti anthu awiri miyoyo yawo yasokonekera, akhala ali mndende, anaumirizidwa kuti apeze malo yoti awathandize pa zinthu zopanda pake. Oyimira mbali ya boma dziko ndi anthu malunda anati mlandu ukuyenda bwino. Lero tikuona kuti takankhabe ndithu tinaloyembekeza kuti titseka mlandu athu kwa mbali ya ife oyimira boma sizinatheke, koma pa nkhani yokuti kukankhapo ndithu ndime tachitapo ndithu. Mwina sitinatseke chifukwa chokuti monga mukudziwa tinapita ku polisi ya Kanengo kuti tikayione galimoto imene oyimbidwa mlandu amanena kuti omwalirawa anamwaliriramu pa ngozi, koma monga mudziwa bwino ife tunena kuti yayi sanamwalire pa ngozi, anachita kuphedwa. Choncho tinapita kukayiona galimoto imeneyi ndicho linga choti pase chitsimikizo koti chifanifani chooneka chokuti yayi imene kuonekera galimoto imeneyi sinachite ngozi, komanso leka nakhoti nali ngozi imeneyi omwalirawa sakanamwalira pa ngozi ngati imeneyi. Bungwe la Technical Entrepreneurial and Vocational Education and Training Authority lauza ophunzira pa sukulu ya kuchenjede ya luso la zamanja ya Don Bosco Youth Technical Institute kuti adzitha kugwiritsa ntchito maphunziro awo pokhazikitsa ntchito zina. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la TVETA na Patrick Mputeni ndi omwe anena izi pomwe sukulu iyi imakhazikitsa chipinda chochitiramo kafukufuku wa zakuchenjede. Emmanuel Simpokolo walemba ripoti limene akuwerenga Brenda Kayo. Malingana ndi Mputeni anati ntchito zamakono zimathandiza kuti anthu achite bwino pa zomwe amapanga komanso kubweretsa mayankho pa mavuto osiyanasiyana. Ana achinyamata atotera tizapanga encourage kuti azikhala creative and innovative mukapangidwe kawo kazinthu. Tisakhaye ndi chimangoloweza kuti ichi chimagwira ntchito chonchi mwangu panga repeat ngati parrot. Komano wene akauta kuganiza outside the box zipanga apply beyond their capabilities, that way akuzopanga prosper kwambiri mu field yawo. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Don Bosco Aplacia Silumpha anati kubwera kwa laboratory kuthandiza kuti ophunzira azidziwa amene olemba ntchito amafuna. Kuona kuti labu imene kukhazikitsidwa kwake kutipatsa ifewo mwayi umene ukathandizira achinyamata amene takhati kuwaphunzitsa kuti luso lawo likapite patsogolo. Pambuyo pomwina timakhala operewedwa kwambiri kuti tikamaphunzitsa zinthu zimene tikuphunzitsa zija timakhoza osakwanitsa kuwaonetsera amene zimakhalira ku industry, komano panopo tili ndi mwayi umene wakuti akhoza kumadziwiratu zinthuzi kuti ku industry kapena ku makampaniwo zimakhala motani. Irene Chingoga ndi mmodzi mwa ophunzira omwe azigwiritsa ntchito laboratory. Zithandiza ife mungophunzira pa sukulu chifukwa tikhala tikupanga gain experience makamaka kumbali ya zogwiragwira timene azokuti tikapita ku industry kuti tisamakazone zinthu zita zachilendo ndi tikapita pa industry zikatithandiza kuti tikathe kuzindikira kuti ichi ndi chakuti ichi ndi chakuti. Katundu yemwe ali mu laboratory wagulidwa kuchokera ku thandizo la bungwe la Schneider Electrical Foundation. Ophunzira opitirira 100 alandira certificate aphunziro azomangamanga kuchokera ku bungwe la National Construction Industry Council NCIC. Mwamba unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa maphunziro ndi kafukufuku ku NCIC Anima Kadaluka nati dziko lino likufunika anthu odziwa ntchito ngati izi ochuluka.
ife tikukhulupirira kuti anthu amenewa aphunzitsidwa bwino ndipo akuzidziwa bwino zimene akuyenera kuchita ngati mafulomani komanso ngati aini ake ama construction companies, ndipo tikukhulupirira kuti akatsatira ndondomeko zonse zimene zikuyenera kutsatidwa akamamanga. Apart from kuphunzira za klasi za technical zimene amaphunzira, timaphunzisanso nkhani ya integrity ndi ethics kuti azikhala anthu osunga integrity, osapanga corruption komanso otsatira ndondomeko zonse bwinobwino akamagwira ntchito yawo ngati ma contractors kapena ngati mafuta. Ndipo mmodzi omwe atsiriza maphunziro ayenera kumwenda ati certificate imene apeza iwathandiza kugwira ntchito yotukula dziko. Dziko ndilonena kuti limapindula likakhala nena kuti anthu amene akugwira ntchito akuyidziwa ntchito yawo. It means sipakhalanso like repairing ya zinthu zonena kuti zaonongeka. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na mitu yake. Nkhma yati kubweretsa mafuta agalimoto okwana 19.2 million liters kumapeto sabata ino. Anthu ena kundilande agenda mdipiti wa galimoto zakuluakulu a chipani cha MCP, ndipo ana 53,000 anandirepo katemera aliyense mdziko muno. Munali ndine Elvis Soho.